Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar semuanya? Semoga ada dalam keadaan sehat walafiat. Amin ya robbal alamin. Kali ini kita akan melakukan crimping menggunakan RJ45 yang digunakan untuk menghubungkan hardware komputer. Nah, sebelum kita memulai, kita harus mempersiapkan bahan-bahan seperti berikut. Yang pertama, kabel LAN UTP atau STP, konektor RJ45, tang crimping, pengupas kabel, LAN tester. Langkah pertama, kita kupas kabel ini dengan menggunakan pengupas kabel. Kabel LAN ini memiliki beberapa warna di dalamnya. Tujuan pemberian warna agar dalam pengiriman data dan transmit paket dapat diminimalisir adanya loss paket dan dapat mempercepat pengiriman paket. Membuat kabel jaringan ini ada dua jenis. Yang pertama yaitu strike dan yang kedua jenis cross. Kabel jenis strike digunakan untuk menghubungkan dua hardware yang berbeda, seperti menghubungkan PC ke switch hub. Dan kabel cross digunakan untuk menghubungkan dua hardware yang sama, seperti PC ke PC. Kali ini kita akan membuat kabel jenis strike. Kita susun berdasarkan warna kabel. Yang pertama putih oranye, yang kedua oranye, yang ketiga putih hijau, yang keempat biru, yang kelima putih biru, yang keenam hijau, yang ketujuh putih coklat, yang kedelapan coklat. Inilah susunan dari kabel jenis strike. Setelah disusun dengan rapi, kita potong bagian atasnya menggunakan crimping agar lebih rapi untuk dimasukkan ke RJ45. Seperti ini, dan kita siapkan kabel RJ45. Kita masukkan dari belakang. Setelah dirasa cukup dan ujungnya sudah sampai ke bagian ujung RJ45, kita gunakan crimping ini agar lebih kencang. Dan inilah kabel jenis strike. Bagian ujung yang sudah kita crimping tadi, kita buat dengan cara yang sama. Inilah dua ujung kabel yang sudah kita crimping menggunakan jenis strike. Selanjutnya kita akan melakukan pengetesan terhadap kabel yang sudah di crimping tadi menggunakan LAN tester. Yang pertama kita masukkan ke bagian LAN tester master. Ujung yang kedua kita masukkan ke LAN tester bagian remote. Kita lihat hasil dari sambungan kabel tadi.
Jika semua lampu menyala, berarti kabel tersebut telah dikrimping dengan benar dan bisa digunakan. Cara yang kedua, kita membuat kabel jenis cross. Kita kupas bagian kulit kabelnya. Kita susunkan warnanya. Di ujung yang pertama, kita susun seperti di jenis strike. Putih oranye, putih hijau, biru, putih biru, hijau, putih coklat, coklat. Lalu kita rapihkan dengan alat potong yang ada di tang krimping ini. Selanjutnya kita masukkan lagi ke RJ45 ini. Kita perhatikan ujungnya, kalau sudah sesuai dengan urutannya, lalu kita krimping. Namun yang berbeda pada jenis cross ini adalah di ujung yang kedua. Susunan warna pada ujung yang kedua yaitu yang pertama putih hijau, putih oranye, biru, putih biru, oranye, putih coklat, coklat. Kita rapihkan ujung dari kabel ini menggunakan pemotong yang ada pada tang krimping. Setelah ujungnya rata, kita mulai masukkan ke RJ45. Lalu kita krimping. Kita telah selesai membuat jenis kabel cross. Kita telah selesai membuat kabel dengan mode cross. Kita lakukan pengujian menggunakan LAN tester. Kita perhatikan pada lampu indikator LAN tester menggunakan kabel mode cross. Demikianlah kita telah membuat dua jenis kabel. Yang pertama kabel jenis strike atau kabel jenis lurus, dan yang kedua kabel jenis cross. Nampak keduanya serupa namun fungsinya berbeda. Demikianlah tutorial ini, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.